Hi! This poem composed by Ate Barlyn Yen, translate by Turog in Hong Kong, to be sung by Bugyas TV and Igorot Opa Music. The title is Ingay Maga Ta Et. Sa Tagalog is Wala Na Tayo. Angay maga ta et? Parmi di ragsak ta idawa, ngem kaman parmi ay maga di makalaped si ragsak ta. Maiila di nasam-it ay isem ta isan mata. No mabalin koma et oras a dismardeng ta mangkadkadwa ta ay dowa. Inmay di agew, buwan ya tawen, adak ammo no kaya may tengngan sak-en. Nankarkarim et say nabay-an isnan nemnem. Ay mantaoli no matak ti iyak kiniten. Parmi mag-as nan luwa ay kaman magay patinggana. Gapo sin layad ay namaga. Anggay din pungan ko di enak kadkadwa. Mansegseg ang nanpusok sik ay anapuna. Mannamnama ay sik ay eyak kasin maila. Mahal, ingin ay sin istorya ta ay dua, yan pagat way naitapi ay adak amo. Sin istorya ta ay dua, utsak en di bida. Ngem apay ta inmoy kan si siya. Kasapulan ay saken di kumaan, baken gapo ay eyak nabbay. Baken gapo ay eyak na uma, karkarway baken gapos adinikan laylay den. Ngem no da kayo di eyak maila, ay naragsak si usaya usa. Pilmi ay masaksaktan ng rikna. Anggay nakasagana ak, mangpalubos ang sika. Numot lang sakten di ang kataynan sin udina. Nakasagana ak ay mangsango si baro ay libron di biyag. Ay din layad mo ut namaga, istoryan di layad ta anggay ut umaga.